Horas marihita saluhutna. Parsiajaran di Manogot Niari Senin, onom Juni 2022. Halak na puli dohot si pelebegu ikon sioloi de bata. Di hatabatakon parhobas ni dalihan na tulat fen sian buku Raphot de bata di si torangari na sinurat ni Ellen G. White. Ayat na dienet sian Pesalmen 10 ayat 45. Guru dok kudo nasida halak na puli marga pe mangalesem-lesem au. Pati ni debata imatudos badiana songon debata sadiri. Inon ima sada padohan ni halomohonna sada padohan na tersurat sian parangena. Padohan sian holong dohot ulibasa ni debata. Pinaradot ni liat portibion marsigatung di pangoloyon na sudenggan sian sadok tinoppa sian nasa manangaha agia ugasan na mangulu manang ugasan na mate. Maradok pati ni panopay. Debata nunga manotopon akka ruhut ni pamaretaon dada holat di akka tinoppa na mangulu alay pe disadok di parhujingjangan dilihat portibion. Alay hobar tunasa manangaha dilihat on di pareta ni uhum liat holan manusia sabing sian nasa pangisi ni tanoon na mangaradoti uhum. Pangalahoan tu manusia tinoppa na masay marmulia debata nunga mangalehon huaso mangatusi di akka pangiduan na. Mangatusi hadaulaton huhut bisu ni patikna dohot pangaropan na yasian uhum maradop dirina. Jala sian manusia di pangido pangoleyon na manoktong. Alfa dan Omega jilid sada halaman 47. Na tua-tua dang mangabati pangalaho mangauhon diri sian ianakon nasida. Pagabang diri nunga gabi ragam na dihalaputi. Marhite marhaladoi diri sadiri. Luluan na torop tertali tu parhaladoon tu sibolis. Nasida gabi hatuban ni roha dohot sakap ni roha nasida sadiri. Namian di hahuason ni parjahat. Ujumadjo na sida tu parhaladon, debata manawarhon haluaon. Pangoloyo tu debata ima haluan sian akadosa. Haluaon sian hisap-isap ni roha dohot ni gogohon ni roha manusia. Testimonis tu Ministers halaman 247. Pangoloyon go di roha tu debata mangalehon gugu dohot huaso na masay di haporluhon ni toddi. Parniulan na martahan songon mata niari naong di peotot sian pangula dohot nasida na dihobasi ibana. Nang pepangisina tung sikit di bagasan pangulaonon, pangulaan na ikon terjalo tu debata. Testimonis halaman 610. Onma sahat ni hata ni Tuhan di manogoton, say di ramoti jala di pasu-pasu Tuhan mahita, mula ulaon di sadarion. Horas.